Phainai 3 tarik March 2025, chwng haino hai chini Shohid Dhananjay Tripura 1975 salni 3 tarik March o chai dopha dabi, bises khaiwi mani kok Kokborok bhasha swsasonni dabi, tarpor beaini jaga kosokmani phirogwi rinani nangnai. Tarpor nini reserve swbaimani obo ma mwthaknai, batil ma khainai. I chai dopha dabi te lorai khaina thang tini bo o dinni Congress sorkarni police ni guli te bo shohid wngkha. I je bini je thwi kosokmani langma rwmani, khaklaini thwi rwkhlai rwmani, mani kok Kokborok bhashano rajyo bhasha hisabe swikriti ma rwnai. O salno chwng phainai 3 tarik March 2025, 51tomo Shohid Dan Divas hisabe chwng palailainai. Takhurok bukhurok tabuk o sal chini thini belai kheno nangkukmani. Bini thwi kosokmani bisingtwino sara Tripura rajyo lorai choba tejengmani bagwino twrwk twrwk khaiwi o jagao bamponthi shokti shoktisali wngkha, gonotantrik shokti kwrak wngkha. Aboni binimoyo 1978 salo Bamfront sorkar phaikha. Bamfront sorkar phaiwi Dhananjay Tripura je thwi rwmani, thwi kosokmani, shohid wngmani, bini je rin, abo to kunu bai sunani kwrwi, subainani kwrwi. To phaino Bamfront sorkar prothom cabinet o bidhan jemon siddhanto nakha, prothom 78 salo jitiwi Bidhan Sabha je Bidhan Sabha achugwi prothom o mani kok Kokborok bhashano rajyo bhasha hisabe swikriti rwkha. Ebong beaini jaga phirokmani, phirok rwnani bagwi sak talchak kha. Ekta ekta khe je chai dopha dabini bagwi thwi rwkha, o chai dopha puronni bagwi je samung nangmani, nangthai samung yago nawi tini Kokborok bhasha Bamfront sorkar swikriti rwi master degree porjonto, PhD porjonto khainani jagao tonwi rwlaikha. Kaje takhurok bukhurok phaidi, chwng haino hai tini i Kokborok bhasha, bises khe BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar phaimani yagulo jerokom babe Kokborok bhashani chorcha porcha, sahityo, sanskriti kotor wngnani kok tongmani, obo tini khanikta mwranjak wng tongkha. Bono chwng taibo bisi kwrak kotor khai tisana bagwi abo phainani nangnai. Tabuk chini bwskango kaisa Kokborok bhashano twi kaisa somosya, abo wngkha script ni somosya. Kebo kebo uansukmani Bamfront tongmani bagwi se chwng Roman script maya, kintu tini to Bamfront sorkar kwrwi, tamni bagwi script ni somosya wngkha. Chwng naio o script ni je somosya, joto taratari sombhob ekta oikkomot ni bisingtwi abo mimangsa wngthung, script jwngjalno twi ekta bhasha unnoti wngwi mano thik, kintu o unnoti, purnango unnoti kunu dino sombhob ya. Aboni bagwi o script ni somosya somadhan wngnani dorkar. Kintu sorkar to somosya somadhan khainai dure kok. Je tabuk Bamfront sorkarni jorao je raida tongmani, o raidano porjonto mwthagwi tini jor khai Devanagari okhorno chapok rwnani chesta khai tongo. Kajei obo to kunu mwthaknani thik ya. Phaidi takhurok bukhurok, Dhananjay Tripurani shohidni dino chwng swmai tanglainai, Kokborok bhashani jemon unnoti wngnani nangnai, script ni somosya somadhan wngnani nangnai, taibo bepok bhittik alap alochona swinai khainai, kunu rajniti ni probab bai probabito wngyawi swinai khainai somajni bibhinno ongsoni borok alap alochona bisingtwi joto taratari sombhob bini mimangsa wngthung. Ar aboni logi je kok sanani naio, obo wngkha tini chwng nugwi tongo belai kheno PSK, IPFT, BJP, Tipra Motha sorkar phaimani yagulo chini jati dopha yoknani kok salai laio, dophani kok salaio, khani muktwi khiklai laio, jati jati dopha dopha ha ha hinwi chirik laio, kintu tini Tipra Motha, BJP, IPFT sorkar o tongmani yagulo bo Delhi o tini sorkar, Delhi o ni phan, somosto phan, somosto prosasonik khomotani odhikari wngmani pore bo o jwngjal komwi to durer kok, taibo bhoyonkor bhabe se mari tongo. Chwng ha kosok kha, ha phiyogwi rwkha Bamfront sorkar, lorai khaiwi bolongni je jaga, forest ni je jaga, o jaga no patta rwnani bebosta wngkha, tini o patta no jor khai twi se segwi nanani bebosta wngkha, ain wngkha. International border elaka theke 100 kilometer elaka porjonto forest ni right ni ain karjokori wnglak. Tar mane je patta prai 1.5 lokho kasakasi jara mankha, o patta tini kunu samung nangyani banta wngnai. Tini kebo kebo salai laio, Bamfront sorkar se wansa tisogo, Bamfront sorkar se CPIM se Gonomukti Porishod se wansa tisogo. Are wansa sabo tisok, sabo tisokya, Bamfront ni amalo